Na mwanchomo ligali egati ya barandia zie kiombe Kenya Nyamira Kilachi Unity ni kabanya kaba 18 kulia lero ase banyara kaba bakugekeria ali agenda takonekwa ase ense ya Kenya anamano ukorobekana kwa basae ne chingwana chia barai au ukwana chingakie cho ni kabanya kaba kubolia abasae kunyara kaba abatoereru na koba abangora ase bitamukiro bindi byonse bakwimukia munago tumenye muri kito Fatigad Gisemba. Ekiombe kia barandia inse ya Nyamira Kilachi Unity bakuragwa n'umunyakerogobo Bishop Charles Agwata kurwase kanisa ya OPCC nigo rero baika omwerio wa matuko atatu yo kwegerigwa enjera baratinye obokoreri bwabo ase abakristo. Majina naitwa mchungaji Pius Kipchumba Kipto, shirikiana pamoja na wachungaji wa Nyamira County Clergy ambao kwa pamoja wameweza kusanya wachungaji hawa kwa siku 3 kuanzia juzi, jana na leo. Na leo ndio tunakamilisha mafundisho haya na watumishi wa Mungu waweze kujua wao ni nani, waweze kutiwa nguvu katika imani yao. Itabadilika na kubarikiwa endapo neno la Mungu litachukua nafasi ya kwanza. Amani itapatikana ndani ya nchi kwa sababu neno la Mungu limehubiriwa. Watu watakuwa na nia moja, watakaa kwa amani na watashikamana kwa pamoja kwa sababu neno la Mungu halina sarakasi. Kubwatekana na maigerio ayo basabirwe kubeka omukya asogosabira ense eryo obokongu bore aroro kati ya serikali na Gen Z koika omwerio. Ekero siasa egenderete tubuna abantu bekanisa igotogote abangakera maandamano na tubuna abakristo buna abarande buna ababishop na sisi tuende maandamano ya kwenda kwa magoti kubure Nyasaye wanje kwa Nyasaye. Ngakitwa ikire nugo sabanya saa tokonye ekiagera bono egashetani otakire koira abana baito au mambi tosemeretie nari gusabanga ne baba ko nguonde bwonsipi ngo nari gusabanga abana baito kamuranje tiga baba batoereru asekera ringana babwate baikaransa ligambwe neri chibundi indikerane gukwana na barariani go abarandi abaiga bagikeria chingwana korwase abarai bagisiasa echo chigosegeta abasae abange kogenderera weitwa ekero bakorobekana baire bintu byokorenda abana inchi une Minister for Internal Security ekerago tinabosiye kamera otebya abantu ng'abaskari mokoreke cyane kene yonske goje police station akarisasi bono nabasaba na barobwo osinobororo bayimogete namangana yangatika bande bakoma sasi baisire gusamba egento yokoruka chi police station. Chingaki echecho nigo bayeburirie serikali bariye chinjira cyo kumirana na barayi be kanisa naboigo abasae eryo ukora kegima okunzarana ugutindi korwase bare abantu ababonsu bare Kenya ababa nena tokutunyana igo babyegete ticket cyabo asema uko eticket yaye no ere yende era tari guchukurigia efisa no abwate tiga twanjira ne korende nse yito ya makoso naro na atagetaga ambwe lakini agambwa sobwororo na tulende nse te basagosareka ekiagara nense yito barenge gutware getukuru procedure emechando yeino tigange be kwa somoroberi nduna dialogue dialogue yakobabia ntubate political leaders religious leaders bona banta abatoko icyamwe dialogue tonyore way forward ense onye salie na ndema mbiende tikayo ingo reporter gatembe korwase kanisa eyeiga ya Kibirigo OPCC yegotoka imeye ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango Fatigad Gisemba.